itu kan yang panjang di 2. Nah sekarang sudah yang panjang di setengah 3. Nah gue harusnya sih yang panjang di 3, tapi gue tadi lihat sudah gak beku gitu. Yuk kita lihat yuk. Kita lihat. Jadi dong. Kita lihat hasilnya bagaimana. Oke nih. Hasilnya seperti ini. Beku dong guys. Beku guys. Coba gue pakai tangan. Ih bisa. Ih tapi masih ada kayak sunlightnya yang keluar. Coba gue aduk-aduk ya guys. Hasilnya ya nanti. Oh my god, hasilnya bagus banget sumpah. Hasilnya bagus banget guys. Mau lihat nggak? Hasilnya bagus banget. Coba gue pakai tangannya guys. Bisa dong, tapi aku suka, yang paling suka itu gini-gini doang. Tapi bisa. Oh my god. Tapi bisa dong. Wow. Oh my god, sumpah bisa banget. Nah kan guys, sudah kayak slime. Sudah seperti slime. Nah, jadi jangan lupa like dan subscribe ya. Bye.